Suleqatigiissitsisut partiimut attuumassuteqanngitsunik aningaasanik atuisarsimasutut partiiqatiminninngaanniit piffissaq kingullersaassunneqaqattaarput. Inatsisartunilu partiit aningaasaataasa atornerlunneqannginnissaat anguniarlugu maleruagassaqarneq pisariaqartoq Vittus Qujaukitsup oqaatigaa. Atornerluisoqannginnissaa taanna qulakkeerneqartussaavoq tassuunakkut minnerunngitsumillu aningaasat politikkikkut sulinermut atorneqarnersut tassuunakkut aamma qulakkeerneqartussaalluni. Qaqortumi 2024 mittarfeqalerpat Kujataani qulimiguulimmik angallassinerit Naalakkersuisunit qanoq pilersaaruteqarfigineqarnersut aamma nutaarsiassiissutigissavarput, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 2021-moortoq Inatsisartut aappassaaneerlugu aqagu oqallisigissavaat. Tamannalu sioqqullugu 180,7 millioner koruuninik amigartooruteqarfiunissaa aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup Inatsisartunut saqqummiuppaa. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip uuma siullermeerneqarnerminit aappassaaneerneqarnissaminut 2,6 million koruuninik pitsanngoriaatilik aningaasaqarnermut naalakkersuisup aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut saqqummiuppaa. Allannguutissatumi siunnersuutip aappassaaneerneqarnissaanut saqqummiunneqarneratut isikkoqartillugu akuerineqassappat 2021-mi 180,7 million koruuninik amigartoorfiussaaq. Ataatsimiititaliallu amigartooruteqarnissaq akuerinerlugu erseqqissumik nassuiaateqarfigerusunngilaat. Tassa ataatsimiititaliap suli attappaa oqimaaqatigiissumik ukiuni missingersuusiorfiusuni sisamani aggersuni inissimasoqarnissaa ajornanngippallu sinneqartoortoqarnissaa. Tassami 2021-mit 2024-mut aningaasanut inatsiseqarfiusumi 165 million koruuninik amigartoorfiussasoq Vittus Qujaukitsup siunnersuutip aappassaaneernissaanut siunnersuutigaa. Taamaakkaluartoq Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaata isumaqatigiittup aappassaaneernerani akuerineqarnissaa innersuussutigaat. Tassa massakkumut allannguutit immaqa teknikkimut tunnganerusut allannguutissat siunnersuutigineqarput, taakkualu akuerigallarneqarnissaat ataatsimiititaliap innersuussutigivaa. Pingajussaanimmi aningaasanut inatsit Inatsisartuni suliarineqannginnerani ataatsimiititaliaq naalakkersuisorlu aningaasanik sipaarfiusussanik ujartuisussaapput. Múte Bourup Egedelu qularinngilaa allannguutit annertunerusut saqqummissasut. Tassanilu politikkikkut isummernerit ataatsimiititaliamilu aamma partiillu akornanni isummersornerit assigiinngisitaarnerusut takusinnaasagigut qularnanngilaq. Aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliaq sipaarfiusinnaasunik aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip aappassaaniinnginnerani tikkuareqareerpoq. Nunatta avataani siunnersortinik atuinerup apparsarneqarnissaa kiisalu aamma allaffissornikkut ilaatigut sipaarniartoqarsinnaanera siusinnerusukkut aamma oqaatigereernikuuarput. Inunnut innuttaasunut annernanngitsumik aaqqiisinnaanerit tassa salliullugit piumasaqaatigisaqattaarnikuuagut. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Hermann Berthelsen ataatsimiititaliap isumaliutissiissutaa pillugu nassuiaatinniaraluarparput. Ataatsimiititaliamili siulittaasup tullianut Múte Bourup Egedemut taanna innersuussivoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 2021-moortoq aqagu aappassaaneerneqassaaq tallimanngornermilu novembarip 27-ani pingajussaaneerneqassalluni. Suleqatigiissitsisut partiimut attuumassuteqanngitsunik aningaasanik atuisarsimasutut partiiqatiminninngaanniit piffissaq kingulleq saassunneqaqattaarput. Partiinili allani partiit tapiissutaanut tunngatillugu qanoq atuisoqassanersoq pillugu maleruagassaqarpat, partiillu aningaasanik atuileraangamik qanoq iliortarpat, KNR-imiit partiinut tapiissutit partiit iluminni qanoq atortarneraat paasiniarparput. Attatiinnaratsigit siulersuisut nutaat. Partiimi aningaasat qanoq aqunneqartarnersut Atassutip allaffiani Aqqalu Jeremiassenip nassuialeruttorpaa. Atassummi aningaasanik atornerluisinnaaneq pinaveersaartinniarlugu aningaaserivimmut kortimik akiliuteqanngillat. Peqarnikuunngisaannarpugut peqqutiginerullugu taamani maannakkut inatsisigereeratsigu marlunnik akuersisartoqartarluta pinngitsoorani arlaannik sumilluunniit aningaasanik atuisoqassatillugu. Ukiut ataatsimoortupput taamaalillutik. Allaffimmi atortussat soorlu kulipiinat allattarfimmulluunniit tussit pisiarineqaleraangata partiip aqutsisui marluk pinngitsooratik akuersitinneqaqqaartarput. Akiligassat takkukkaangata allaffimminngaanniit taavalu suleqatigiissitsinni aatsaat akuerineqaraangata kontominngaanniit ilanngartaramik. Tine Martinussen suleqatigiissisullu siulersuisuuneri aningaasanik partiimut attuumassuteqanngitsunik atuineqarneqarlutik partiiqatiminnit piffissaq kingulleq saassunneqaqattaarput. Tassani ilaatigut tagiartortinnerit kiinaleritinnerillu partiimut attuumassuteqarnersut apeqqusersorneqarlutik. Partiillu suleqatigiissitsisutut angitigisoq 2018-imi aamma aallartittoq Nunatta Qitornai erseqqissumik maleruagassaqarnerarput. Partii aningaasartuuteqassatillugu ulluinnarni aqutsisut marluk akuersisartussaasut Nunatta Qitornaani siulittaasup oqaatigaa. Kikkunni akuerineqartarnissaat ersarissumik malittarisassaqarpoq taamaasilluni piumasaannarmik ingerlasoqannginnissaa tassuuna pakkerneqareerpoq. Taava taassuma saniatigut aningaasartuutit ingerlanneqareersimasut aamma maleruagassat malillugit ingerlanersut aamma qulakkeertussaavarput. Taama privatiutigisoq. Uippakajaarnermi ikiorsiinermi nutsernermiluunniit partii aningaasaliineq ajortoq nunatsinni partiini annerpaap tulliani aaqqissuussaanermut siulittaasup tulliata oqaatigaa. Ukiullu tamaasa aningaasat sumut atorneqarnissaannut missingersuusiortoqartarpoq. Akuersisoqartissatillugu inuit marluk akuersiussaapput aamma illup avataani bogføringertitsisarpugut nammineq tigumminngilagut. Taamaalilluta aamma eqqunngitsumik atuisinnaasut pinngitsoortinniarlugit tamakkuninnga aaqqissuaqarpugut. Partiinut Inatsisartuni ilaasortaatitaqartunut tunngaviusumik tapiissutit 850.000 koruuniupput. Inatsisartunilu ilaasortaatitaqarnermi ataatsimut 275.000 koruuniullutik. Aningaasallu atornerlunneqannginnissaat pissutigalugu maleruagassaqarneq pisariaqartoq Vittus Qujaukitsup oqaatigaa. Tassa atornerluisoqannginnissaa taanna qulakkeerneqartussaavoq tassuunakkut minnerunngitsumillu aningaasat politikkikkut sulinermut atorneqarnersut tassuunakkut aamma qulakkeerneqartussaalluni. Tine Martinussen 100.000 koruunit missaanniittunik partiimut attuumassuteqanngitsunik atornerluisimasutut partiiqatiminiit pasineqarpoq. Suleqatigiissitsisut aningaasaataat namminermut partiimullu attuumassuteqanngitsunut atorneqarsimanngitsut Tine Martinussen KNR-imiit novembarip arfernanni apersorneqarnermini oqaatigaa. Nunatsinni suliffissaaleqilernissamut sillimmasiisarfittaarnissaq, tassa a-kassemik pilersitsinissaq, imminut akilersinnaanngilaq. Tamanna Naalakkersuisut suliffissaaleqilernissamut nammineq sillimmasiisalernissap inuiaqatigiinnut sulisartunullu aningaasatigut iluaqutissartaanik akornutissartaanillu misissuititsereerlutik inerniliuppaat. Naatsumik oqaatigalugu imminut akilersinnaanngilaq. Nunatsinni suliffissaaleqilernissamut sillimmasiisarfittaarnissaq coronap ajornartoortitsinerani ingalluni ajornakusoornerulissasoq misissuisut nassuiaasiaanni allaqqavoq. Qeqertarsuarmi qimmit tamarmik DNA-vi misissortissanngillat. Siumumeersummi Doris J. Jensenip qimmit qimuttut Qeqertarsuarmiittut 2017-ip kingorna piaqqiaasut tamaasa DNA-kkut misissornissaannik Inatsisartunut aalajangigassatut siunnersuutaa Naalakkersuisut itigartippaat. Siunnersuuteqartup Qeqertarsuarmiut qimussimik sukkanniuteqataaqqittalernissaat anguniaraluarpaa. Itigartitsisulli ilagaat Demokraatinit Inatsisartunut ilaasortaq Qeqertarsuarmilu qimussertartut peqatigiiffianni Qimussaq 82-imi siulittaasoq Simigaq Heilmann. Taamaattoq Siumut, Inuit Ataqatigiit aamma Partii Naleraq siunnersuummut allannguutissatut siunnersuummik kultureqarnermut, ilinniartitaanermut ilageeqarnermullu ataatsimiititaliamut ingerlatitseqqiipput. Ittoqqortoormiini nannuttoqarneranut atatillugu nutaarsiassiinitsinniit naqqiissuteqalaassaagut. Piniarnermut nakkutilliisup aqqa kukkusimagatsigu. Piniarnermut nakkutilliisoq ateqarpoq Erling Madsen, Erling Jenseniunngitsoq, kukkunerput ajuusaarutigaarput. Qaqortumi 2024 mittarfeqalerpat Kujataani qulimiguulimmik timmisartuussisoqarunnaarnissaanik Naalakkersuisunut illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiit Partii Naleqqallu oqaaseqarnerat attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip ilumuunnginnerarpaa. Kujataanili qulimiguulimmi ukiukkut timmisartuussisarnerit 2022-miit ikilissasut Air Greenlandimiit pilersaarutigineqarpoq. Kujataani qulimiguulimmik 2024-p kingorna angallassisoqarunnaarnissaanik Naalakkersuisunut illuatungiliuttut oqaaseqarnerat attaveqatigiinnermut naalakkersuisup ilumuunnginnerarpaa. Illuatungiliuttut uani oqaatigimmassuk Kujataani qulimiguulimmik 24 kingorna aningaasaliisoqarsimanngitsoq, taanna eqqortuunngilaq. Ilaasunik angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut Naalakkersuisut novembarip arfernganni akuersissutigereeraat Kujataani qulimiguulimmik angallassinerup 2024-p kingorna unitsinneqarnissaa pilersaarutaasoq Naalakkersuisunut illuatungiliuttut Qanoruumut oqaatigaat. Kujataani angallannerup silaannakkut helikopterimik ingerlasussap 2024 kingorna atuutinnginnera takuneqarsinnaavoq, tassa helikoptereqassanngilaq taassuma kingorna, immikkullu taanna suliarineqartariaqarpoq. Kujataanili qulimiguulimmik angallassisoqartuassasoq attaveqatigiinnermut naalakkersuisup qulakkeerneqarsimanerarpaa. 24 kingorna Qaqortumi mittarfissaq atulerpat taava missingiutit iluanniipput aningaasat qulimiguulimmik aamma Kujataa aamma ingerlavigineqarnissaa tassani qulakkeerneqarmat. Kujataani imaatigut angallassissut sukkasuuliaq 36-nik ilaasoqarsinnaasoq Disko Linep 2022-mi pigilissagaa pilersaarutigineqarpoq. Tamatumalu kingorna Kujataani qulimiguulik imaattoq ataaseq kisimi atorneqalissasoq Air Greenlandip pilersaarutigaa. Qulimiguullit imaattut Bell 212-nik taaneqartartut marluk Kujataani silaannakkut angallassinermi massakkut atorneqarput. Der vil vi fremover kun have én helikopter om vinteren i Sydgrønland. Siunissami ukiuunerani qulimiguulik ataaseq kisimi Kujataani atulertussaavarput, tamannalu ukiuunerani qulimiguulimmik inissat ikinnerulernissaannik kinguneqassaaq. Taamaakkaluartorli imaatigut angallassissummik sukkasuumik 36-nik ilaasoqarsinnaasumik Kujataaniittoqalissammat tamanna attaveqatigiinnermut naalakkersuisup ernumassutissaasorinngilaa. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissummi aamma nutaartaapput angallat Kujataanut 36-nik ilaasoqarsinnaasoq Nanortalimmut Narsakkunnut annguttartussaq. Taannalu isumannaannerusumik TACA-ninngaanniit taanna kinguneqartitsisussaavoq. Kujataani 2013-imiit silaannakkut imaatigullu angallassinermi Disko Line Air Greenlandimut qulimiguulinnik attartorluni silaannakkut angallassinermi aamma isumaginnittuugaluarpoq. Ukiortaamiilli Air Greenland Kujataani silaannakkut angallassisuulissaaq. Tarnikkut innarluuteqarneq timikkut innarluuteqarnermiit innuttaasunik akuersaarneqannginnerusoq Tiliup Ilisimatusarfik peqatigalugu misissuineqareerpoq. Tarnikkut eqqarsartaatsikkullu napparsimasut ilaqutaasullu peqatigiiffiannit Sugisamit ajornartorsiut ilisarilluarsinnaavaat. Imaluunniit inuunermut atorneqarsinnaallutik ilaqutariinnut. Ezekias Therkelsen tarnikkut eqqarsartaatsikkullu napparsimasut ilaqutaasullu peqatigiiffianni Sugisami ukiuni kingullerni 16-ini peqataaffigaa. Sugisaavormi. Tassa uanga skizofrenertumik erneqarpunga, 20-nillu ukioqarluni taamatut nappaateqalersimasumik. Tarnikkut napparsimasut inuiaqatigiinnit akuersaarneqartannginneri Ezekias Therkelsenip ilisarilluarsinnaavaa. Tarnikkut innarluuteqartut nappaateqartartut soorlu sinnaartunik taagorneqartarnera qangaanerusoq atugaanerugaluarpoq. Ukiuni kingullerni kisianni taamaattoqartarnera soorlu annikilliartortoq aamma. Kisianni taamatut pisoqartarpoq. Tarnikkut innarluutillit inuiaqatigiinnit paqumineqartarnerat aamma ajornartorsiutaanerarpaa. Ukiut siuliini oqartarnikuuvugut tarnikkut nappaatillit soorlu paqumigineqarlutik pineqartut, eqqartoruminaatsinneqartut, qanorlu annertutigisumik atugaanera, taakkununngalu isiginninneq qanoq ittuunersoq oqaatigiuminaatsittartorujussuunikuugatsigu. Tarnikkullu napparsimasumik ilaqutaqarluni ajattuisoqaleraangat pikkunartaqisoq Sugisami siulittaasup oqaatigaa. Inuk kialluunniit nalunngilara ajattorneqaraangami qanoq sakkortutigisumik atorneqarsinnaasartoq. Taamaappoq aamma tarnikkut innarluutillit, tarnikkut nappaatillit tamakku qitornat atugaat isigalugit mattuttaramik, tunuartaramik inunnulli akuunissartik nangaassutigilertarlugu sakkortusarpoq taakku titartaat. Nunatsinni tarnikkut nappaatillit 1400 missaanni sangatinneqartut inuiaqatigiinnit akuersaarneqannginnerat sorpassuartigut kinguneqartarpoq. Assersuutigalugu sulisinnaagaluartut suliffeqarfinniit ilaatigut piumaneqartanngillat. Pitsanngoriarsimavorli. Innarluuteqartut qanorluunniit innarluutillit sulisinneqarnerunissaat ammaffigineqartorujussuanngorpoq, unaliuna immaqa tassani akimmiffiusartoq. Soorlu innarluut annertugaangat, sakkortugaangat taava tamakkiisumik suliffimmi paarsisinnaaneq killeqalertarmat. Tarnikkut innarluuteqarneq timikkut innarluuteqarnermiit innuttaasunit akuersaarneqannginnerusoq Tiliup misissuititsinerata ersersippaa. Paasissutissiinikkut iliuuseqarfigineqarsinnaasorineqarpoq. Tassa ila Siumut isummareernerit tamakku eqqartorneqartuartarput. Tamannalu patsiseqarunarpoq ilisimasani annikippallaanik inuiaqatigiinni pigisaqartugut. Nappaatit taakkua innarluutillit taakkua pillugit annertunerusumik tunngavissaqartumillu paasissutissanik saqqummiussuinitsigut eqqartuinitsigullu neriuppunga isigineqarnerat pitsaanerulluni, atugaqarnerat pitsaanerulluni pilissasoq. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat ilaasortaminut 1,6 millioner koruuninik aningaasaliinissaminik aalajangerpoq. Tamanna innuttaasut aalanerulernissaannik suliniuteqarnermik ilaatigut peqquteqartoq pisortap Jonas Jensenip oqaatigaa. Aningaasat 1,6 millioner koruunit Timersoqatigiit Kattuffiannut ilaasortaasunut ukununnga tunniunneqassasut pisortaasup Jonas Jensenip oqaatigaa. Ilaasortaasut kattuffiit qulingiluaapput, taakku saniatigut peqatigiiffiit kattuffeqanngitsut aamma ilaasortaallutik. Aningaasallu 1,6 millioner koruunit Arctic Winter Gamesip taamaatiinnarneqarnerata kingorna atorneqanngitsoortuneersut pisortap oqaatigaa. Coronavirusimmi nunarsuaq tamakkerlugu tuniluunnerata kingunerisaanik timersornermi aaqqissuussat amerlanerpaat taamaatiinnarneqarput. Taamaasilluni kattuffiup ilaasortaminut aningaasat atorneqanngitsoortut tunniutissallugit aalajangertoq Jonas Jensen oqarpoq. Massakkoqqissaaq taasinnaanngilagut aningaasat sumorpiaq kikkunnorpiaq atorneqassanersoq, kisianni tassa siunertaavoq kikkunnut tamanut aalanerulersitsinissamik tunniunneqartussat. Imaanngitsoq immaqa timersorneq unamminermut atorneqaatit kisianni soorlu aalanerulersitsinermut atorneqartussat immaqa taakkua siunertaqassapput. Timersoqatigiit Kattuffianni ilaasortanut 1,6 millioner koruunit tunniunneqartussat qaqugu qanorlu tunniunneqarumaarnersut maanna misissuileruttoraat pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, eqqaasitsissutigissavara Illeq unnummut arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassammat, tamannali sioqqullugu aqagu sila qanoq issanersoq paaserusukkukku, DMI-p silassamik ilimasaarutaa isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.